Rwan ta, wrth ymchwilio ar gyfer y rhaglen yma a porin yr archifa, dwi wedi dod ar draws y ffilm gynhara erioed o seremoni'r coroni. Ac yn gyffroes iawn i mi yn bersonol, oherwydd mod i'n digwydd byw Mwllheli, mae'r ffilm yna wedi cael ei recordio yn Steddfod Pwllheli 1925. Mae'r orsedd yn cerdded drwy gau achos am ryw reswm wnaethon nhw benderfynu cynnal seremoni croesawu'r Steddfod ar ben y garn. Wel, mae'n lle braf iawn efo golygfeydd hyfryd uwch ben y dre, ond ddim y lle mwyaf ymarferol i gynnal seremoni. Elfed oedd yr archdderwydd ar y pryd, a mae o'n cael traffath, cael trefn o be wela i ar y gorsoddigion trio gwneud pethau efo rhywfaint o urddas. Ond mae pawb yn edrych yn eitha blin yn y seremoni, maen nhw yn y gwisgoedd yma ar ben y garn, dim yn edrych oedd y diwrnod cynnas iawn. A mae Elfed yn checio'r coroni. Dyma ni yn seremoni'r coroni. Wil ifanc gafodd ei goroni yn Mwllheli y flwyddyn honno. Ffigwr pwysig iawn yn hanes y genedlaethol, a dyma fo. Mae edrych ar y ffilm yma o'r coroni 90 mlynedd yn ôl yn nhef i fy hun. Mae'n gwneud i mi deimlo'n wylaidd wrth feddwl am y llinach hir ac anrydeddus o gyn y neillwyr. A dyna pam dwi ar daith i ddarganfod mwy am hanes un o'n seremonia mwyaf unigryw ni fel cenedl. A chael cyfarfod ar bobl sy'n ei creu, ei gwarchod a'i gwisgo. Mae goron, waw. O, ffam.